Dziękuję Wam za każde spotkanie, rozmowę, wskazówkę. Stworzę samorząd, który rozwija się z myślą o wszystkich mieszkańcach, bez względu na wiek i potrzeby. Co ważne, to nie są przedwyborcze obietnice. Każdy punkt programu został starannie przygotowany i oszacowany. Przyszłość, w tym przyszłość gminy Sierakowice, rozpoczyna się od nowoczesnej i dobrze rozwiniętej infrastruktury. To już najwyższy czas, abyśmy odzyskali połączenie kolejowe z Kartuzami i Lęborkiem. Wybudujemy drogi asfaltowe, przekazując na ten cel minimum 30 milionów złotych w kadencji. Utwardzimy Wam płytami jąb drogi gruntowe, które codziennie utrudniają funkcjonowanie. Stworzymy też sieć ścieżek rowerowych, które będą łączyć się z gminami ościennymi. Ołtarz papieski ponownie stanie się chlubą naszej gminy. Będziemy też stawiać na rozwój turystyki, która potrzebuje infrastruktury i odpowiedniej promocji. Mamy pomysł na powstające Centrum Kultury. Z odpowiednim wsparciem samorządu będzie to miejsce wielu koncertów, seansów filmowych, wydarzeń kulturalnych i szerokiej oferty edukacyjnej dla każdego. Wzmocnimy znaczenie sołectw. Dzięki dodatkowym funduszom małe miejscowości i mieszkańcy sami będą decydowali o najważniejszych inwestycjach. Jesteśmy gminą, która szczyci się wysokim przyrostem naturalnym. Dlatego naszym obowiązkiem jest wspierać harmonijny rozwój najmłodszych. Poprawimy warunki lokalowe szkół, wybudujemy strefy rekreacji i place zabaw, a także brakujące sale gimnastyczne w Łyśniewie, Gowidlinie i Szopie. Bezpieczeństwo to kolejny priorytet naszego programu. Zaczniemy od budowy chodników i progów zwalniających w newralgicznych miejscach, tak aby nasze dzieci bezpiecznie dotarły do szkoły i wróciły do domu. Bezpieczeństwo to również dostęp do służby zdrowia. Będziemy się bardziej starać o zwiększenie ilości lekarzy, pediatrów i lekarzy rodzinnych. Aby ułatwić rolnikom dostęp do środków pomocowych, wzmocnimy współpracę z Pomorską Izbą Rolniczą, Pomorskim Ośrodkiem Doradztwa Rolniczego oraz instytucjami wspierającymi rolnictwo, a prężnie działającym organizacjom pozarządowym zapewnimy odpowiednie wsparcie. Nie tracę z pola widzenia także najstarszych mieszkańców naszej gminy. To do nich skierowany będzie program 500+, dzięki któremu corocznie sfinansujemy zakup leków. Zadbam także o aktywizację naszych seniorów. Skąd weźmiemy na to pieniądze? Doskonale znamy możliwości budżetowe naszej gminy, a moi najbliżsi współpracownicy to specjaliści w pozyskiwaniu środków zewnętrznych. Wszystkie decyzje będziemy podejmować wspólnie. Razem decydujemy, razem budujemy. Komitet Wyborczy Wyborców Samorządne Kaszuby. Nasze sprawy. Zaufaj i zagłosuj. 7 kwietnia. Do zobaczenia.